אוי, אוי גאט. וואס איז געשען? אט גייט זי. ווער? די סאנדרא ראבערטס. גיב, גיב מיר גיכער דיין האנט. צו וואס? איך זאל מיך זען שטענדיג. האסט מיך געדארפט בעטן פריער, אז מ'גייט עס נישט אזוי שנעל. נו שוין. נו שנעלער, שנעלער. דאס איז מיין העכסטע שנעלקייט. גיי צו פון אונטער די פלייצע. צו וואס? זי זאל נישט זען אז דו העלפסט מיר צו. שוין, נו שוין, הייב דיך אויף. נו. הייב מיר אויף, איך האב זען, הייב דיך אויף. וואס וועט זי מיינען ווען זי וועט אונז זען אזוי? שלעפ נישט אזוי שטארק. וואס ביסטו אזוי שווער צו אלע רוחות? כ'בין גארנישט שווער, דאס איז צוליב די גראוויטאציע. איצטער ווייס איך ווי דיין גראוויטאציע ליגט. נו, כ'שטיי שוין. פון וואנעט זאל איך וויסן? איך זעה דען? שטיי אזוי, בין איך, ניין, איך דיך, שטיי אזוי, איך גיי ברענגען דעם שטעקן, שטיי אזוי א מינוט, שטיי אזוי, ברוך השם. נו? ווי איז זי פארשווינדן געווארן? אפשר האט זי נאר געוואלט זען צו דו קענסט אויפשטיין. דו האסט געדארפט מיך אויפהייבן שנעלער. קען זיין, קען זיין. נו, ווילסט בלייבן שטענדיג? צו וואס זאל איך בלייבן שטענדיג? איך זאל פארשפארן דיך אויפצוהייבן נאכאמאל. אוי, אט גייט זי ווידער. נע, דאס איז דער פאסט טרעגער. טו דיר אן די ברילן, זענען נישט אזוי ענדליך. נו, ווייסטו וואס, שטייסט דאך שוין. גיי, גיי גיב א קוק, גיי זע ווי זי איז. יא, יא, אט גיי איך שוין. ווי איז זי אהערגעקומען? קוק אים אן דעם דאן זשואן. נו דינה, האסט געזען דינה? כ'שווער דיר דינה, איין טאג וועל איך אים אריינזאגן. גלויב מיר, איך האב נישט פארגעסן וואס ער האט אונז אפגעטון. גיב מיר נאך א שטיקל צייט. איך קען עס נישט פארשטיין. אט קומט זי צו אונז און פלוצלונג דרייט זי זיך אויס און גייט אוועק. אומזיסט האב איך זיך אויפגעהויבן. אפשר האט זי געזען אונזערע אקראבאטישע שטיק איז איר שלעכט געווארן. אגב, די משפחה פינקלשטיין זוכן זיינע זאכן. וועלכע זאכן? צום ביישפיל, עס פעלן אפאר נייע שיך. וואס איז געשען? גארנישט. איך וויל א קוק טון אויף אייערע שיך. וועלכע שיך? וואו זענען אייערע שיך? דאס זענען פינקלשטיין שיך, נישט אזוי? איר זענט אריין צו אים און גענומען זיינע שיך? אליין זענען זיי נישט צוגעקומען צו מיר. פאר זיין טויט האט ער מיר געזאגט, מענדל, איך לאז דיר די שיך בירושה, ווייל מיר האבן מער ווייניג די זעלבע מאס. וואס הייסט מער ווייניג? דו טראגסט דאך א 42 און ער האט געטראגן א 46. מיין ארטאפעד האט מיר געזאגט, אייערע פינגער דארפן זיין פריי, זיי זאלן קענען שפילן פיאנא אן די שיך. ווי קענט איר טראגן שיך פון א מת? זענען מיר באקוועם. זיי זענען דאך מיט פיר נומערן גרעסער פון דיינע פיס. נו דערפאר זענען זיי מיר טאקע באקוועם. איר ווייסט ווער האט געהאט זעהר גרויסע פיס? יול ברינער. איך האב געמיינט אז ער האט געהאט גרויסע אויערן. אפשר האב איך א טעות. איך געדענק אז ער האט געהאט עפעס גרויס. העי העי העי! נישט דאס האב איך געהאט אינזינען. הייסט עס אז דו האסט גענומען זיינע שיך? איז וואס? דו האסט גארנישט גענומען ביי דעם פינקלשטיין? גענומען? נישט גענומען. מיט אפאר חדשים צוריק האב איך געשמועסט מיט אים און ער האט מיר געזאגט אז ער וואלט גליקליך געווען ווען איך וואלט געטראגן זיין זייגער. אבער דו טראגסט דאך קיינמאל נישט קיין זייגער. אוי, איר ביידע זענט א פארל פון הימל, איר פאסט ווי א דעקל צו א טעפל. אזא שיינער טאג. א רחמנות אויף פינקלשטיין. איך בין זיכער אז אים וואלט געפעלן געווארן אזא מין פיינער טאג. וואס פאר א פיינער טאג וואלט ער געהאט אן שיך און אן א זייגער?